Assalamualaikum Pak Kiai. Boleh tamu nih ya. Alhamdulillah. Sip. Monggo. Bu, silakan. Silakan betul. Waduh. Janur gulung nih, kedengaran nih. Kita kedatangan tamu agung. Silakan. Minum apa nih? Gak usah repot-repot Pak Kiai. Siap, mau minum apa? Ini Pak Kiai. Maaf ya. Saya perwakilan dari Masjid Darussalam. Mewakili teman-teman dan jamaah. Ini rekan-rekan saya nih, ibu saya mewakili masyarakat. Saya Pak Kiai, saya sudah lama pantau bahwa Pak Kiai beserta murid-murid dari Solikit itu nggak pernah ada yang pakai masker kalau ada kegiatan. Itu maksudnya apa itu? Sementara di luar tuh gencar promosi masker. Tapi saya lihat Pak Kiai nggak pernah ngasih support banget untuk ngajarin murid-muridnya sebagai pakai masker. Alasannya apa? Maaf, sampan mantu saya. Sampan siapa? Dari Saya mana? dari pengurus masjid. Siapa Bapak Haji siapa? Pak Haji Nahmar. Pak Haji Nahmar. Iya. Begini Pak Haji Nahmar. Saya bukan nggak pakai masker. Saya ngikutin program juga sama. Saya tahu lah, ini kan udah 1 tahun ya. Ya. Udah 1 tahun Pak, dari Februari sampai sekarang ya kan. Saya tetap ada usaha ikhtiar dalam menyikapi ini, kan kita harus menyikapi kehidupan, fenomena kehidupan. Apa sih ini? COVID ya, COVID-19 ya, COVID-19. Nah, itu maaf saya mengucapnya aja susah namanya orang masyarakat awam. Kalau bicara COVID-19 bukan kapasitas saya. Saya selama ini nggak pernah tahu apa itu COVID karena ya saya hanya dengar berita. Katanya ya. Saya hanya memberikan jawaban berdasarkan pengalaman aja. Pengalaman saya ya, jawaban cara bodoh dah. Namanya kita ini masyarakat awam, kalau bicara COVID saya bukan kapasitas saya. Intinya karena dengar berita, katanya dan katanya pun simpang siur Pak berita. Bapak mungkin tahu lah berita-berita ini kan pro kontra. Intinya ini kan ujian dari Allah Pak. Apapun yang terjadi di alam semesta ini ujian dari Allah. Ya kita menyikapi sebagaimana wajarnya kita orang ngaku beriman gitu. Menyikapi masalah ini ya sebagaimana layaknya kita orang bertuhan. Ini kan kehendak Tuhan, kehendak Allah, kehendak semua ini, apapun yang terjadi alam semesta, Allah yang punya kehendak. Ya sikap kita kalau ada masalah, usahakan Pak, ikhtiar kan. Saya berikhtiar lahir batin Pak. Ya, secara lahiriah Pak, saya tetap ngikutin protokol kesehatan. Saya nggak mencuci tangan Pak, sehari lebih dari 5 kali. Itu ajaran agama saya. Siapa bilang saya nggak ikutin? Saya salah pantauannya mungkin kurang jeli. Orang pakai masker, saya pakai masker. Saya disiplin Pak. Saya selalu pakai masker. Setiap saya kerja selalu pakai masker Pak. Kalau nggak percaya tolong ambilin masker saya. Saya, ya Allah, dibilang nggak pakai masker. Saya ada masker yang kayak Bapak pakai itu banyak saya kasih apa untuk murid-murid. Pakai masker, ini. Saya itu kalau kerja selalu pakai ini Pak. Ini disiplin kan, nggak pernah saya tinggalin ini kalau saya bekerja. Loh, betul. Ini ada timbang masker sampean ini lebih steril. Setiap bekerja saya. Ya tapi kalau saya di rumah misalnya, saya harus kumpul istri, masa saya harus pakai ini? Ini enggak lah. Bapak melihatnya waktu saya di rumah sama istri. Sama istri saya perlu bermesraan, saya perlu membangun keharmonisan, ya kan? Kerja disiplin, saya pakai masker. Saya promosi masker Pak di mana-mana. Oke Pak Kiai.
Kan Pak Kiai udah pernah dengar bahwa ada program-program dalam rangka mencegah penularan COVID-19 untuk warga-warga. Iya. Apa Pak Kiai nggak merespon anjuran pemerintah? Bagaimana sampan melihat saya tidak merespon? Apa ini tidak respon? Saya pakai masker ini tidak respon, lebih merespon daripada sampean. Sampean yang kesini malah nggak pakai masker itu, kamu. Lihat tuh sampean buka maskernya. Sampean mau gimana itu? Sampean malah maskernya dibuka. Maksudnya kalau sampean bicara gitu pakai masker kayak ibu bapak ini. Loh, iya dong, ada tempatnya Pak. Jadi meletakkan sesuatu pada tempatnya loh, saya di rumah. Dan saya tetap menjaga. Jangan nongkrong di mana-mana, jangan keluyuran kemana kalau tidak ada perlunya. Gitu ya. Iya. Kalau nggak ada perlunya, ya kan? Saya tanamkan ke murid-murid semua, ya kan? Dan alhamdulillah Pak, ini udah 1 tahun. Ya berkat satu, saya secara lahiriah saya disiplin. Setiap kerja saya pakai masker, selalu pakai masker. Nuh, hebat. Ini kalau ini kaki begitu Pak. Nuh, nanti kalau itu ini luar biasa ini, nggak sembarangan ini masker saya. Gimana saya dibilang nggak pakai masker? Jadi Pak Kiai, bagaimana respon Pak Kiai terhadap program pemerintah yang pakai masker ini? Ini salah bener nih? Loh, Menurut Pak Kiai gimana Pak Kiai? saya tidak bicara benar salah. Benar cuma satu menurut saya. Menurut ajaran agama saya, al-haq min rabbik, kebenaran itu hanya yang datang dari Tuhan. Manusia tempatnya salah Pak, kata Nabi. Al-insan makhluk khotok wa nisyan. Jenengan Pak Haji lebih tahu lah, apalagi di KM masjid kiai lah Ustaz. Ya kan, manusia itu tempatnya salah, tempatnya lupa. Benar hanya satu. Saya tidak akan bicara benar salah. Biarlah benar itu yang menilai Allah. Orang zaman sekarang orang salah bisa dibikin benar, benar dibikin salah kok. Udah aja kita hidup itu sebagai kawula, sebagai hamba, nurut sama pangeran, nurut sama Tuhan, selesai apa yang dikehendaki Tuhan. Jadi kita usaha lahir batin. Secara batiniah, saya Pak mulai sama jamaah saya. Saya sholat malam, ada nafilah, ada apa, saya mulai malam ngaji, berdoa bareng-bareng. Untuk apa? Kepentingan bangsa dan negara. Secara batiniah, usaha itu lahir batin, jangan lahir tok. Manusia ini la haula wala quwata, nggak ada daya upaya, nggak ada kekuatan. Tapi saya mengharap ila billah, pertolongan Allah. Sehingga secara batiniah, saya coba giatkan, ayo kita melek malam. Kalau bahasa Islaminya nih sampean yuk mulai. Kita berdoa bersama-sama, dan ulama kita, kiai kita ngajarkan. Jadi doanya 40 orang itu sama dengan doanya satu wali. Apa mau kumpul bareng-bareng sebanyak-banyaknya, itu malah doa makbul. Ini kita ninggalin doa. Cara batiniah, secara lahiriah Pak, maaf ya, ini cara butuh saya, ini berdasarkan fakta yang ada. Besok Februari corona ulang tahun. Kamu udah menyiapkan belum itu? Apa? Ulang tahun. Hah? Kartu ucapan ulang tahun. Terus sampean mau ngucapkan apa? Semoga panjang umur. Perpanjang lagi nanti kalau saya mengucapkan selamat ulang tahun kopet. Betul ya? Enggak, ini saya jawaban bodoh. Saya kalau bicara COVID, bukan kapasitas saya bukan pakar. Saya tahu COVID itu berita Pak. Katanya, dan katanya pun enggak jelas. Simpang siur katanya. Kita banyak pakar dokter Indonesia ini memberikan komen tentang itu. Saya enggak perlu bicara itu. Saya bicara pengalaman saya, alhamdulillah sudah 1 tahun kan ini Pak. Bagaimana menurut pengamatan sampean? Aman tidak dari segi padepokan ini? Baru kalian aman. Nyaman enggak? Aman. Anteng enggak? Boleh dicopot nggak nih Pak Kiai? Terserah beliau nih. Boleh nggak? Copot aja ya. Udah mulai sadar nih. Udah mulai sadar nih. Sadar apa? Loh, kita ini manusia loh Pak. Ini Pak Kiai mau nanya lagi, ada pertanyaan lagi Pak Kiai. Isu-isu global masalah virus, sebenarnya ada nggak sih virus corona itu? Menurut Pak Kiai? Virus itu kan istilah. Betul nggak? Kalau istilah-ilahnya Tuhan yang ada itu sehat sama sakit. Nah, sakit itu bisa katanya nih orang-orang yang ahli, ini karena virus, karena kuman, karena bakteri dan lain sebagainya. Kalau hal-hal seperti itu, saya punya keyakinan apa istilahnya virus, apa kuman, apa bakteri sudah diciptakan oleh Allah sejak diciptakannya alam semesta.
sampai hari kiamat juga akan selesai. Itu bagian dari hidup kita sama di dunia, ada sehat, ada sakit, ada yang hidup, ada yang mati, ada yang kaya, ada yang miskin, iya kan? Loh kita kok mau sehat, nggak mau sakit? Nabi-nabi kita aja pada sakit Pak. Coba. Dan alhamdulillah di sini ya kan. Kalau ada yang flu, pilek gitu ya, saya apa murid-murid saya beli Bodrek flu dan batuk, minum 2-3 hari hilang Pak, nggak ada masalah. Jadi pengamatan sampean gimana? Kalau menurut sampean nyatanya saya aman-aman aja, kenapa sampean harus mempermasalahkan saya? Yang nggak aman yang mau sampean teliti itu, kenapa sampean pada nggak aman? Yang udah aman, udah tertib, udah nyaman, jangan diganggu-ganggu. Alhamdulillah selama setahun loh ini. Kan Bapak mengamati katanya meneropong, hebat zaman teropongan itu. Saya sampai diamati sampai segitu-gitunya. Saya udah bicara sama tokoh-tokoh, udah sering silaturahmi Pak. Saya membantu pemerintah dengan cara saya dan kapasitas saya. Saya mau kayak dokter, kayak ahli, saya nggak paham. Oh ini Kiai, kan masalah isu virus corona ini kan negara sampai menggelontorkan uang triliunan. Iya. Untuk beli vaksin, mencegah segala macam ini. Bicara vaksin itu, nanti orang pasti akan mau disuntik setiap warga itu. Menurut Pak Kiai himbauannya gimana? Saya kagak ngerti vaksin itu. Saya orang awam Pak. Kalau saya bicara vaksin, bukan kapasitas saya, nanti saya salah. Gitu loh. Yang pasti selama ini, ya saya dengar cuma katanya aja vaksin itu pun simpang siur kan berita. Bahkan kemarin ada yang bilang sama saya, ada wakil rakyat yang nggak mau divaksin. Itu bukan rahasia itu, orang umum nggak bicara itu. Nggak mau divaksin, nggak mau ini, katanya bisnis dan saya nggak ngerti hal kayak gitu. Cuman saya sebagai orang awam Pak, ya saya sebagai orang awam kan bingung loh Pak, menyikapi kondisi berita yang nggak jelas ini, kepastiannya, ya kan si A begini, si B begini, si C begono, malah masyarakat cenderung nggak pada selisih paham. Ini bisa jadi perpecahan. Pak Kiai nggak takut nanti ditegur pemerintah, dipenjara gitu? Astagfirullah. Tidak mengikuti program. Loh, Kalau saya nggak ngikutin program. Saya nggak ngikutin program di mananya? Ya, umpamanya tidak menganjurkan pakai masker gitu. Lihat Pak di bawah, masker. 1 pak untuk murid-murid saya ngaji. Saya pakai masker lebih dari maskernya orang-orang. Gimana sampean bisa bicara gitu? Rombongan sampean bagaimana? Loh, saya bukan nggak pernah bicara sama tokoh-tokoh, tanya tokoh-tokoh dari kelurahan, dari mana saya? Dari kepolisian, dari udah ngobrol sama Ini Pak Kiai ada satu pertanyaan begini. Di sini kan selalu nggak pakai masker tapi selalu aman. Nah, sebenarnya resepnya apa dari segi agama atau dari segi apa untuk mungkin imun buat tubuh? Coba bisa tolong dijelasin Pak Kiai gitu. Ya kita bicara lahir batin sebagai umat beragama, kita bicara pakai konsep agama. Sebagai manusia awam secara lahiriah, saya secara fisik saya ada usaha. Saya selalu minum air hangat. Lihat di meja saya, selalu ada termos. 1. Kedua, saya ada usaha antibodi. Usaha antibodi secara lahiriah. Saya punya senam. Saya ajak senam murid-murid saya. Senam antibodi. Wahyu Kolosebo, senam BKS. Sampai boleh lihat nanti malam Selasa. Sejak mulai ada isu-isu itu, kita sudah ada itu. Secara lahiriah kita udah usaha Pak. Makan yang sehat, makan cukup, ya kan? Itu. Terus yang kedua secara batinnya kita berdoa. Dan bicara masalah vaksin, Pak. Rasulullah dulu pernah sakit kan? Nah Bapak lebih tahu lah orang masjid. Rasulullah Nabi Muhammad SAW itu pernah sakit Pak. Ya, ini sejarah yang pernah saya terima dari para kiai-kiai ya. Baik kiai sama dari NU ya. Dari kiai NU maupun kiai mana menceritakan sejarah itu. Ketika Rasulullah sakit, Allah perintahkan malaikat Jibril, ya kan, menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad. Isinya apa Pak? Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Terus satu lagi, qul a'udzu birabbin nas malikin nas
ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurinas minal jinnati wan nas. Rasulullah sehat, seger buger. Itu vaksin dari Allah. Loh, itu keyakinan kita. Ya maaf loh, zaman kan dari NU lebih tahu lah. Ya NU semua ngamalkan. Ratibul Haddad ada, hizib ada, apa ada. Ini keyakinan Pak. Emang saya dilarang melakukan keyakinan itu? Hah? Apa ada larang untuk melakukan keyakinan? Kan dilindungi juga oleh undang-undang. Itu resepnya. Cara lahiriah saya juga usaha jaga kesehatan. Saya cuci tangan nggak usah diajarin, dari dulu udah diajarin cuci tangan. Apalagi mbah saya di kampung Mbak, depan rumah itu selalu ada gentong jamban gitu. Kalau dari mana-mana habis main layangan, cuci kaki, cuci tangan, cuci muka baru boleh masuk rumah. Itu udah pelajaran saya dari kecil. Itu betul nggak? Itu tetap lah usaha lihat banda. Saya ini membantu pemerintah juga dengan cara saya. Kalau saya suruh kayak orang-orang jadi kayak sampean, saya jadi hansip udah nggak kuat lari. Orang udah tua begini ngos-ngosan saya. Jadi ini cara saya, dan ini keyakinan saya. Cara Berarti agama tercatat buat ilmunya begitu ya Pak. Jadi Iya. gini, ternyata di Islam itu kan sholat 5 kali ya Pak. ya. Berarti kan kita cuci tangan 5 kali otomatis. Iya, ya? kalau satu kali cuci 3 udah 15 kali. Iya. Kan Berarti disunahkan 3 kali, Pak. ternyata itu imun ya Pak. Maksudnya Imun, saya kan belum tahu imun ini, Pak. harus dibarengin dengan iman. Betul nggak? Iman, imun, ya kan? Insya Allah Aman. aman. Masalah iman masing-masing. Gitu. Ya mungkin Abah kan bisa jelasin ke nanti sahabat-sahabat kita, Oh teman-teman iya, kita yang ini. yang awam ini kan mungkin belum ngerti yang orang Islam lah ya, kita bicara yang orang Islam ya Pak. Nah iya, kita orang Islam mau bicarain orang lain ngapain? Itu tadi Iya. ya minta penjelasan tentang babagan cuci tangan apa gimana, jadi nanti yang lain bisa pada tahu gitu Pak. Iya, itu tangan. Gak pakai diajarin, lo baru aja telat ini. Kalau ngajarin kita orang Islam, kita dari dulu zaman besok nggak langsung diajarin. Mungkin kita mungkin baru sadar kali Bah, karena selama ini kita Tapi sama nggak sadar. ya mungkin karena jarang sholat Bah. Nah ini dia Itu makanya itu masalah itu Bah. Oh, jangan orang Islam kok jarang sholat. Nah, itu yang bikin masalah itu sebenarnya Bah. Itu makanya udahlah, serahin sama Allah. Gini Pak, ini udah setahun. Usaha pemerintah sudah maksimal melalui Kementerian Kesehatan, pakar-pakar betul ya Pak. Bahkan Bapak tadi bilang sampai menggelontorkan uang triliunan. Cukup dong. Usaha secara lahiriah cukup dong pemerintah. Pemerintah peduli banget dong dengan rakyatnya. Ya kan? Triliunan loh, Pak. Belum bansos dan lain sebagainya. Tapi kan nyatanya hasilnya kok ini berita makin parah seolah-olah makin parah. Itu kenapa? Kalau nanti Pak Kiai disuntik vaksin mau nggak? Loh itu terserah saya, kalau lo itu hak asasi. Pak, maaf, saya nggak pernah ke dokter. Saya itu nggak pernah mau disuntik itu. Nggak, kira-kira mau nggak nanti? Ya enggak. Nanti di penjara. Siapa bilang Pak ini hak asasi? Pak, orang sakit nih dari zaman saya kecil, mbah-mbah saya. Isunya kalau nggak mau divaksin bayar berapa? Denda. Isu Bapak, ya, baru dengar itu. Bapak jangan dengar isuan, buktinya belum ada. Isu dari dulu nggak isu melulu ini. Saya bicara fakta aja lah. Faktanya saya aman kok, ngapain sampai nguber-uber saya? Kecuali di sini tuh pada geleprak kena kopet semua. Di sini aman-aman lihat tuh. Paling flu pilek udah biasa dari zaman dulu, tak suruh minum buldek flu dan batuk 3-4 hari sehat. Betul nggak? Aneh ini. Apa mungkin ini Bah, mungkin santri-santri di sini kebanyakan minum air ini kali Bah. Air manakib kali Bah, biar pada sehat. Ya Allah alam itu kan usaha batiniah ya kan, kita memang berdoa berjamaah. Dan masalah itu air keruqyah atau tidak itu istilah ya, itu mampu, kita mampunya hanya itu. Kenapa? Batas-batasan maksimal kita sudah habis. Manusia itu penuh dengan keterbatasan. Pemerintah juga mungkin sudah selama setahun kok belum berhasil. Inilah batas-batas kemampuan. Berarti ini di luar batas kemampuan manusia. Mestinya jangan dipaksain dong. Kembalikan kepada Tuhan. Kita punya Tuhan, Pak. Jangan senang berdebat agama tapi lupa bertuhan, kan sama aja bohong. Kita punya Tuhan ya. Tuhan ini maha kuasa, Pak. Maha menciptakan, maha apa. Kalau bisa menciptakan virus, masa nggak bisa nahan virus sih? Saya yakin Pak, Tuhan saya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Al-Khaliq. Dan kita ada dalam liputannya. Katanya kita orang beriman. Usaha sih udah kok. Masker udah. Ya kan? Minum obat udah, minum air panas, kita usaha antibodi.
Ya kalau saya ditanya suka-suka saya Pak. Ini hak saya berobat. Nih, saya nih, anak saya berobat, tak kusuk minum gudeg. Itu nggak mau, ini nggak kasih minum gudeg, nggak mau. Enggak ya, emang kenapa? Saya cocoknya sama Paramek. Apa harus saya pakai? Kan harus gudeg, kan nggak bisa. Saya juga kalau sakit suka-suka ke dokter boleh, ke dukun boleh, ke tukang urut boleh, ke akupuntur boleh. Kenapa sama harus maksa denda saya gara-gara pepatah di pengasah nggak paham vaksin itu. Jadi yang penting saya usaha, saya sakit cari obat, ya kan? Semampu saya, di obat nggak boleh lah paksa-paksa gitu. Kan kita punya hak Pak, ini hak asasi manusia, kan kita sama-sama manusia. Terakhir Pak Kiai, Nggak usah terakhir terus sampai subuh nggak apa-apa. saya mau rapor di DPR nih. Nah, silakan orang DPR udah pernah kesini. Satu pertanyaan terakhir. Banyak orang meninggal karena COVID hari ini. Kata siapa? Ya banyak beritanya. Katanya kan, Ya, sama karena nggak buktikan. berita-berita di TV, di kabar ya, itu cukup valid tuh. Itu mengantisipasi bagaimana itu memberikan apa penjelasan kepada santri-santri. Oke, kiatnya apa? Kiatnya ya kita usaha lahir batin. Secara lahiriah, ayo kita jaga kesehatan sama-sama. Cuci tangan, ya kan? Itu kalau kerja jangan lupa pakai masker. Saya kalau disiplin, ini tak simpen Pak. Bersih banget ini. Kenapa? Saya setiap kerja selalu disiplin pakai masker. Nggak berani saya ninggalin masker. Gimana saya enggak gitu Pak. Saya secara batin ya, itu jamaah ini tanya nih. Tiap malam Pak, saya ajak berdoa. Karena saya merasa punya Tuhan. Saya punya batasan secara lahiriah. Secara fisik kita itu penuh dengan keterbatasan, hanya Allah dan tanpa batas. Nah, kita kembalikan urusan. Kata jenengan dulu kalau mendalilkan wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah lah hendaknya dikembalikan segala urusan. Manusia itu doib, wa kulikol insanu doifa, diciptakan manusia dalam keadaan doib. Akuilah kedoiban kita, jangan sok gagah, jangan sok hebat, jangan. Kita punya Tuhan Pak, tolonglah sadarlah. Beri kesempatan kita yang itu, ya kan, biar kita berdoa sama Tuhan, biar kita minta sama Tuhan demi keselamatan bangsa dan negara. Harusnya didukung yuk kita sama-sama. Sampai ikut ya jamaah sini ikut berdoa. Mungkin kalau Pak Haji yang berdoa lebih makbul. Kan kita diajarin sama ulama kita. Pak Kiai, jadi sekarang saya baru ngerti ya Pak ya. Iya. Kita terima kasih Pak Kiai penjelasannya. Saya udah kasih masukan, rekan-rekan saya juga dapat ilmu hari ini. Mudah-mudahan kedepannya saya bisa paham. Betul. Dan tolong jangan masalah ini menjadikan kita Oke Pak Kiai. kerukunan mana malah jadi terpecah belah. Oke Pak Kiai, saya terima kasih. Saya nanti kapan-kapan kemarin lagi silaturahmi mau belajar Pak Kiai. Ya sekarang juga nggak apa-apa. Ya, Sekarang saya mau pamit Pak Kiai ya. Ayo Pak, ayo. Oh gitu. Nah, Pak Kiai, saya mohon izin pamit dulu Pak Kiai. Oh gitu, makasih Mas. Mohon maaf ya, mohon maaf ya. Terima kasih Ya. atas. Yuk. Mohon maaf saya bahasanya kasar, saya orang Jawa Timur. Oke, ya. Pak Kiai. Pak Kiai, Pesisir. terima kasih atas Ya, saran ya, buat ya. teman-teman yang di luar mungkin. Salam Mbah Yai ya. Siap. Salam Mbah Yai, Terima mohon kasih, Pak doanya Kiai. ya. Ya, siap. mohon Ya, doanya. Pak Kiai, terima kasih semua ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.